Thank you, Joey. Umuna-una, idanong ko tinabara kabla ako kadagiti kaprobinsya ak, dagiti followers iti JCQ online kan amin nakakailyak. Una po, idi last Monday, naang iti seremonya nga na-declare nga drug-free ti employees iti local government unit of San Nicolas nga inatandaran ni PNP Provincial Director Julius Soriben ken ti head ti PDEA ni Mr. Darnel Bacate ken dagiti officers ta. So naangay iti programa diti Old Placidi during the flag ceremony, and then after that adamot sa kapasit nga breakfast diti Office of the Mayor. Nga iti previous weeks na angay di kwa sa pasap apan naka-drug test ti amin na empleyado sa iti munisipyo manipod tinumutibiyang aging gati mauding empleyado down the line. Ket naragsak kita numutibiyang ta negative kami mot amin iti result di drug test me. As a result of it, na-awardan kami di last Monday nga drug-free ti Ilias San Nicolas, ti LGU. When, ti munisipyo, we are the 7th in the province. Programa dati ti national government nga i-subject dati local governments iti drug test. Akas panang ipakita ka dagiti umili nga ti local government akat pagwadan kan isot pagtuladan ti amin nga umili nga handa usar iti maiparit nga agas. Una-unay, itultuloy ti dati handing panagusar iti maiparit nga agas. Kasi yearly to dati drug test na po. Tapno at the consistency na kan sustainability na. Kan iawis ko dati empleados ti munisipyo nga they should be the role model in their community by inhibiting themselves in using illegal drugs.